Hayung tongkhor sal rwksawi phasalo buphang bwsa kaikha tei khwna dok salmari cha salni bagwi TWF ni songchama salno rwksawi Khumtoya hati sap sutra khlaijakha. Yagulo Gobindo Hall bwskango buphang bwsa kailaikha. Chidok Madinagar Porinpurni 23 ta VC khobwi Belbari Khumtoya Gobindo Hall o kotor panda khlaijaknai hwnwi sakha MDC Jiten Debbarma tei TWF ni adongjwk songrok. Belai no hambai, haino hai joto hasteni lukurokno tai media takhuk songno. Tini chwng jotono saimano haste gwnangwi ba hayung gwnangwi tini wngkha chini World Environment Day, wngkha chini Biswa Poribesh Dibos. A upolokhe no chwng tini o jagao bises khlai Belbari amchaio chini Mandai Pulinpur, 16 Mandai Pulinpur je bwrwi bedek wngkha ba TWF ni khwna boni foundation day ni preparation khlaite khlaite tini o jagao borok bazaro phaikha, chini yang ganani Khumtoya hati phaibo borok a jaga je bazarni je moila rokno borok clean no khaiwi yagulo tini o jagao thik o Belbari block ni gana o no oro tini Gobindo Hall bwskang rogo chini poribesh no tei susto khlainani bagwi chwng tini o jagao boni udduge chwng o jaga buphang rok kailaikha. Kaisa kogon tongo, "Gach lagan pran bachan" hinwi, kaisa Bangla kok bai. Karon chwng je tabuk je poribesh o tongwi tongo, o poribesh wngkha tabuk khub dusi tongwi thangkha. Twrwk twrwk belai khe tamni gari gurani hokku bai, kwbangma kol karkhana hokku bai. Even je tabuk chwng nok rogo use khlai tongmani plastic jatiyo manwi rok, abo hai rok khe kwbangma use khlaimani poripekhite chini tamni bono poribesh khub dusi tongwi thangkha. Aboni hoite chwng rokha mane mannani hwnkhe chwng kwbang se kwbang buphang kainani nango. Tini aboni bagwi buphang rok kailaikha chwng tini. Tini aboni bagwi je tini o udduk naharnai borokno belai khe hambai ma rwo. Tai khwnani salo o jagao no chini bwrwirokni 16 Mandai Pulinpurni block committee ni bwkhak twi khe kaisa o jagao foundation day palaijaknani thangwi tongo. Tini aboni bagwi bo o jaga borok tini tamo tamo khlaina nang samungrok borok tini khlailaikha. Aboni bagwi borokno belai khe hambai. Tei lukurokno koinai muchungo khwnani salo jotono chini Tripura Women Federation ni foundation day o chwng joto chini je o 16 Mandai Pulinpuro je VC tongmani joto jagani no kom hwnwi no 20-25 jona khlainai phailainai o hall o chwng naithothok khlainai. Chwng Tipra Motha bwrwi bedek rok bwswk jotwi phan tong, abono chwng teibo bwskangni salo chini naharmung maya sak porjonto, bubagrani imang mukthang ya sak porjonto chini choba chwng khlaino thanai. Chwng sudu election phaikha jitikha amo bai simi ya. Chini choba hwnkhe chini manthai maya sak porjonto chini bubagrano chwng logi ri thanani. Tini aboni bagwi tini jebebe khe chini buma bodol song, wngkha TWF song jebebe khe sakthari samung khai tongo. Tini omo hai kheno chwng joto lukurokno chini Tiprasa dophani thinangni bagwi chwng sakthari samung khainani wngthung hwnwi jotono kok kwcharnai. Khwnani salo chwng 11ta wngkha 12ta ni bisingo oro program wngnai. Boni bagwi je mansak dakti dakti khe phainani bagwi ang jotono koimung narwkjago. Hambai ma rwo. Hwnkhe chwng khwna chini bisiba pungmani TWF Foundation Day chwng palailainani thangwi tongo. Khwna chini oro Belbari Gobindo Community Hall o songchajakha. Time hwnkhe 12ta PM wngnai. Hwnkhe omono ang joto chini 16 Pulinpur ni joto chini bukhuk songno ang media ni bisingtwi ang kobokna muchungo. Khwna chini 23ta VC chini o Pulinpur o. Bo 23ta VC ni joto bukhuk songno ang koio. Chwng VC o 20 eba 25 jona khe chwng attend wngwi mankha chao chini o program o mwchang rwna bagwi. Tongo jiko chini 16 Pulinpur ni chini MDC sir, tai 12 Takarjala ni MLA sir Biswajit, tai ex EM khoroknwi tongo, tai ex MDC tong, hwnkhe tai especially guest wngwi, chief guest wngwi manjak phainai chini TWF ni advisory central ni chairman chini madam Pabitra Bhakti Jamatia, bobo haino manjak phainai chini o pandao. Hwnkhe tai TWF vice president chini madam Kajol Rupini, tai kwbangma adongrok tongo Tipra Mothani tai YTF ni president rok, borok manjak phaibaino. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই তুমিই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।